Tau nei, ko Ruatipua, ko Ruatawhito. Ngarue i runga, ngarue i raro, ngarue te tītaha tāne, te tītaha tāne, ko taku waka ko Tākitimu. Rere ai te maramara ko Ihinui, ko Ihiroa, ko Te Āwhiaorangi. E ko wai kei mua e tūpā whai ake, e ko au ko Uenuku e tūpā whai ake, e rata, e rata, he aha tāu e hanga e tūpā whai ake. Unumia te kawa, tākina te kawa, te kawa tūinihinihi te kawa, te kawa tuarangaranga te kawa, te kawa o wai, te kawa o Tākitimu e. Hī! He mihi mai oha ki a koutou i runga i te wairua. Pāho tō reo Māori. Rangatira. Oh, tēnā koutou katoa. He mihi tēnei ki a koutou katoa kua tatū mai nei i runga i tēnei kaupapa mō Matariki! Happy New Year! Yay! The song is called Whakarongo Ātai and it celebrates our Moana Nui a Kiwa, all our Pacific brothers and sisters. Whakarongo ātai ki te māpunapunatanga. Ko te timunga o te aroha e paringa atu rā. Hoki atu ki nehe, ki te ahunga ahurei tangata, ngā pūmanawa manutaki e, o te kāhui e. Hoe rā te waka hīkoi! He mihi tēnei ki ngā motu o Te Moananui-a-Kiwa. Kia tumu te varuvaru, ngā Kuki Ānini, ngā motu i reira, Rarotonga, to Hawaii. Kia Fiji. Kia Hāmoa. Tonga, Tokelau me Wera motu katoa. Ohutia ko te hinengaro wairua tangata e. Waihangatia taku mana taku wehi, toitū ana te whenua. Whakatōpū rawa te karanga a te taumata. Rangona pahotanga ko te rūnanga, runga Papatūānuku e. Hey! Okay, we're going to have a little bit of a um, audience participation here. We're going to go to the side, left, over, and over. Okay, we got that? Okay. This song is called Oho Mai Koe, and it's about alivening the spirit within all of us and everything. Ko ngā wawata, ko ngā tūmanako o ngā iwi e. Huakina atu te tatau o te ngākau aroha e. Oho mai koe taku wairua i roto i a koe. He aha tō hiahia i ahau? Haramai tamariki mā. Waiora. Hauora. This is our son. I roto i te wairua aroha e. Matariki. Haramai. E. Te Rangiahuta. Whakahurangi. Haramai Lotus. These are the kids at the um, at the Kura o Ōtari, and he's going there next year. Clap your hands. Kani kani. Hands in the air, kids, like this. Oh, kei te pai. Neha, kei te pai. Yay. Ka rawe. Come up at the end though, kids. Hikoi mai ki taku taha. Oh, ka pai. Now this song here is a double clap. Tēnei. Hands in the air again. Whoa, harikoa, harikoa, whoa, harikoa, harikoa. Nau mai rā ki tēnei huihuinga i runga i tēnei kaupapa. Ooh, ngā piki ngā heke, harikoa, roimata. Ooh, huare ana. Matariki. Okay, so from this side to this side, we're going to do a big Matariki wave. We're going to throw two hands in the air. We're going to call out Matariki as we come back to this side. Okay, ready? On the count of three. Are we ready? Ready, get steady. Tahi, rua, toru, go! Matariki! Oh, ka pai. Even if we stood up as well, it would be even better. We're going to say Happy New Year from this side back to that side. Ready, go! Happy New Year! Oh, rawe! Okay, hands in the air now. And we're going to go. Here we go. Ka pai! Tūturu a whiti whakamaua ki a Tina! Tina! Haumi e hui e taiki e! Kia ora! Princess Te Puia Whioke, homai te pakipaki. Kia ora e hoa. Nō reira, he mihi nui ki a koutou katoa. Tēnā koutou, tēnā koutou. Kia ora tātou katoa. Kia ora!